beli sekantong buku itu, dapet apa aja sih, baru sempat buka karena capek banget kemarin, jadi kita buka dulu. Kita lihat dapet apa aja yang struknya sepanjang itu, masih nggak banyak sih. Ini kiriman teman sebenarnya 3726 DPL. This my Harry Potter. Ini Harry Potter dari Potter yang sepaket gitu. Apa namanya? Isinya tuh 7, kan di antara ada 7 series, isinya tuh 7 paketnya, harganya lumayan ya, 800 ribu. Nanti kalau beli sepaket Harry Potter nggak beli mewah itu, jadi beli satu. Terus selanjutnya, nah ini yang terakhir, yang ketuker dengan Harry Potter, harusnya aku beli 2 Harry Potter, yang tadi sih baca this is hardcover dan harganya itu cuma 105.000. Bukan nggak sih, 105.000. Ini hardcover sih, ini hardcover harganya 105.000. Oh ya, itu tadi Harry Potternya 120.000. Emang ini tebel sebetulnya. Ada tulisannya ini series ketiga. Ini sih 3 ini kelihatan series ketiga. Nah, lalu next ada Dunia Sophie. Ini udah lama banget wishlist yang udah lama banget. Tadi mau beli di Shopee tapi belum jadi pas di sini. Si Dunia Sophie ini udah lama banget wishlistnya, pengen beli. Akhirnya aku beli pas kemarin lihat. Terus tuh ada 2 versi ya. Ada kemarin aku udah lihat ada gambar apa, covernya tuh ada 2. Jadi nggak gini. Satu lagi tuh covernya tuh ya cewek dulu kalau nggak salah, si Sophie juga mungkin ya. Tapi aku tahu dalamnya kayaknya tuh sama dari sinopsisnya. Nah, dari sinopsisnya tuh sama yang di belakang. Itu sama beda cover dulu. How? Ayo. Ini Dunia Sophie setebal ini. Ini harganya 135.000. Terus next ini if I were you, ini kayaknya bagus. Ini hardcover, ini kayaknya bagus juga sih karena aku lihat ini English. Oh, tadi itu yang Dunia Sophie ini Indonesian. Nah, aku nggak tahu mungkin apakah ada yang Inggris, tapi aku tidak menemukan. Lebih ke malesnya daripada segede itu tempatnya, jadi mager udah namanya. Terus ini ada ini tadi yang Roxy juga English, yang Indonesia tuh cuma kita di Dunia Sophie sama Natas. Nah, karena aku baca apa namanya sinopsisnya ini, dan ini hardcover, harganya price nomor ini 80.000. Ini hardcover sih, ini hardcover 80.000, ini murah. Ini buat ponakan kebetulan lucu-lucu ada dan mata kerja bagus juga. Ini latihan kecerdasan IQ. Ini dalamnya terus ini dibuka, emang nggak ada yang ini, emang nggak ada plastiknya ya. Satu lagi ada, ini nggak ada. Aku cari juga nggak ada. Nah, soalnya semuanya nggak ada yang dalamnya bagus. Nah, dalamnya tuh bagus kayak gini buat latihan kecerdasan. Lalu ini ada menghitung dan di dalamnya tuh ada. Padahal tuh ada yang udah buka kan, kayak buat sampel, awas dalamnya ya sampel gitu. Ada gambarnya juga, jadi bisa menjumlah pengurangan penjumlahan, terus ada gambarnya juga bisa. Ini sama harganya 15.000. Next, ini enggak banyak ya. Ini jual
sama berenang aku. Ini hardcover juga, hardcover 100 halaman. Ini ada English Indonesia, jadi nanti ada Indonesianya terus ada bahasa Inggris. Oh ini 69. Ini hard. Jelas ini wishlist dari tahun ini. Gitu. Nah ini tuh mirip kayak kalau di AU tuh ada judulnya poster. Pokoknya mereka ceritanya mirip tapi beda. Aku ini by Citra Sanas. Aku udah baca PP-nya ya, Kakak Citra. Sekarang novelnya udah di akhirnya. Jadi ini setelah ini ini harganya 96.000. Itu terus sudah habis. Nah tasnya juga ini harganya 3.000 bahkan gue spill tasnya juga Picket Wolf 3.000 rupiah. Lumayan tasnya bisa pakai. Soalnya kemarin tuh gue buat bag, tote bag buat tas belanja yang untuk buat karena pengen aja ngomong aja biar ada tulisannya gitu BBW. Jadi beli ini. Eventnya itu ada di Nice Peak juga. OTW-nya apakah di spill? Enggak. Aku tidak punya apa namanya video OTW. Aku tidak akan spill OTW-nya karena jauh banget capek di OTW itu, sumpah jauh banget. Jadi tidak akan aku spill dari videonya. Nggak sanggup mau video, jadi itu rame video-nya aku video. Karena aku pemalu ini. Karena aku spill videonya karena nggak ada videonya. Ini bukunya. This all what I got from Picket Wolf. Thank you, see you next year. Semoga bisa ketemu tahun depan. Kemarin perginya soalnya bang sendiri, gue pergi sendiri. Jangan nanya pergi pendekar mana-mana sendiri, biar pada tahu jalannya juga. Ada Google Maps. Yang penting bawa HP sama dompet. Oke, thank you guys. Terima kasih. Kita bacanya kapan? Thank you. See you in the next school.